Ntwana ndamphika. Ufana nami. Oh. Lamntwana ndamphika. Uthi ufana nami. Lo ndamamkelayo. Ndadingowam. Bathi abantu bayamazwise. Akafani nam. Lamntwana ndamphika. Uthi ufana nami. Lo ndamamkelayo. Ndadingowam. Bathi abantu bayamazwise. Akafani nam. Ndakhetha ujola nekholwa, ndalishiya linxilinxila lilila, landiphoxa ikholwa, ndazisola ndakholwa. Phofu ke kwakudala le nto ndikrokrela, kuba unomusa wam no-keyboard player wasenkonzweni yakho uyangijolela. Le nto izovela xa unomusa wam exabana nomngani wakhe wayekhonza naye uAndiswa. Babexabana ngo-keyboard player, keyboard player wayeplayer ejola nabo bobabini, badibanisile, dlala ngabo njenge-keys. Xa unomusa wam wayesedikiwe u-keyboard player kumshera, unomusa waye wahleba ngegama lika-Andiswa, esithi uAndiswa umhlobo wakho ungcolile, wamthathela indoda u-keyboard player neempukane zoluhlaza. Lahamba olo lwimi lazofika endlebeni zika-Andiswa. Watholiva uAndiswa, wavuka ngentseni wazothukusela phambi komzi wam. Wayengamthuki unomusa uAndiswa, wayemyuca, wayengathi uzifunde encwadini izithuku uAndiswa. Abahlali begcwele bebukele uAndiswa iindaba zomzi wam edlakaza ekudlangaleleni. Kwakungase ndithi vuleka mhlaba ndingene, wabunomusa elapha ecaleni kwam exakene nento emayamayaze lile fixiza. Ndamva xa isithi uAndiswa ngonomusa, ucacile nomusa kakonelisa uAndile. Nomusa, njani ukhweletela indoda engumakhwapheni kuwe ube usemzini utshatile? Khona nomusa, umxelela nini uAndile kuba laa mntwana omondlayo amkhulisayo ayisingowakhe, ngoka-keyboard player lo silwa ngaye wasenkonzweni? Lamntwana ndamphika. Uthi ufana nami. Lo ndamamkelayo. Ndadingowam. Bathi abantu bayamazwise. Akafani nam. Lamntwana ndamphika. Uthi ufana nami. Lo ndamamkelayo. Ndadingowam. Bathi abantu bayamazwise. Akafani nam. Makaboy, bengicela undivulele. Ndiyaxolisa ngokuphazamisa, ndiyaxolisa ngokuvusulele. Bengicela ubone komntwana ndihambe ndikukhwelele. Ewe, ndiyavuma ngento ndayenza kuwa, kusoze undixolele. Engekazali uboy ndamphika, ndakushiya ngumlwelo ukhulelwe. Ndikushiye namazwi athi sobona emntwaneni xa ezelwe. Negama lam iminyaka ndaduka, ndingazi umntwana utya ntoni okanye unxiba ntoni. Ndabe ndikhulisa omnye umntwana enye indoda, ndizingombisa uba ngaye ndimtyisa oni noni. Makaboy, bendicela undixolele, undamkele, ilizwe lindijikele. Undiphoxile lo bendimthembile. Iinyembezi zakho makaboy zindohlwayile, isifundo ndisifundile, kwanele. Ewe, ndiyavuma, zange ndakubona undijolele okanye ungcembile. Bendisoloko ndisiva ngondiva makaboy, ndeva ukuba wena xa usemjayiveni uba nento kwenza no-DJ. Naso ke isizathu esabangela mandimphike uboy. Lo ndamamkelayo. Ndadingowam. Bathi abantu bayamazwise. Akafani nam. Lamntwana ndamphika. Uthi ufana nami. Lo ndamamkelayo. Ndadingowam. Bathi. Abantu bayamazwise.